Ay, DJ, sa pa. DJ, masahe. Ayusin nyo. Ayun, masahe nyo. Yan. Ayan, masahe. Yan, massage yan. Ayusin nyo. Masahe. Macho, ganyan mo siya, macho. Ganyan mo siya, masahe. Ay, sarap. Ayusin nyo. Masahe. Yan. Yan, sarap po. Ayusin nyo, ako yung boss nyo, ako yung boss. Oh my God. Yan, masahe nyo, masahe. Yan, pakinabang kayo. Yan, dito. Masakit dito, masakit. Yan, masahe. Yan, practice. Pag galing ng trabaho, mamasahe kayo, ha. Oh my God. Yan, galing. Sarap. Oh, sarap. Yan. Pag galing trabaho, masahe nyo ako. Bigyan ko yung pera. Okay, masahe yan. Ayaw mo pera? Bibigyan ko kayo. Okay. Sige, dali ko. Masahe. Ay, sumo masahe. Hindi, masahe mo. Hindi, masahe. Sa paa. Una bagay. Macho, masahe, macho. Ayos, dito, sa taas. Masahe. Taas? O yan, ayusin mo. Oh my God. Yan. Mild lang. Yan. Yan, mga pamangking ko. Yan, o. Eh, masahe pa. Yan. Please subscribe. Thank you for watching.